Kadam dan mali tu lasi ini apa sih nili niliman sih cita nih niliman mang ke thari ganes BKS nili lasu YouTube ahem pu amat lo lapen pu langli men langli len lapen pasti tanding nang dan mali tu kadam niliman jarun tisu sepu langli ganes BKS YouTube channel sampai support thalapen subscribe nun thalapen share thalapen comment tamen ang pidun ek thal te nililam angela pulang li tiso sangat mati arun tiso pandame nili ning sabik tiglo nili pan lapuan nang li tuma pan nang than panjil mia pot nili soda nang li tuma pan video mati vlog nang wan pi iglong le dalo lasi dan mali tum nili lam da nili ningi thego dan mali tum lasi pini bangke lapu nang li tuma pan lam nili tivet potame nang li tuma nang cethanji pusi nili asabu mati lapu nang itu mana pakai icom lo, pasti dan malah itu nili sudah bor ipo nang itu man video nang ewan PXG pan nili sudah bor ipo pasti dan malah itu nili pan nang hon pon tha lapen nili china nang jilpi tu pan nang selfie dem ikha dan malah itu lapen ni family tum do antame alang litum handame nili ning aklong pen curu iglo dan malah itu lapen dan malah itu nili angko chuning ri PXG nang litum sel ik bek tha wan ke mate bang suri si amulok phaina papleng nulik tha nili chinela long dan malitum lati nang litum nang niljil pun nang niljil pi aphan sel ik po pusi nili ning the iglo lapen last ke patu si halamang ke lapu henlo dan malitum nili phan nang hon pon tha an se non nang litum hadan actually ri iglo answer sini paning hon pantha lasi don mare tu ini lantan ni theko lasi la ansi ington pon ikopo don mare tu deho kadam